Lagi e mama le soifua maua o le tatou atunuu i le faaopoopoga o tala fou mai Samoa mo lenei foi aso lua, usi mai ia le faafofoga. E na o le tasi le pō faafiafiaga faaleaganuu e pei ona maimoa ai le atunuu i le pō anapo, i le tatala aloaiaina ai o le vaiaso o le teuila o lenei tausaga 2024. Seivagana ai le solo a taavale a tausala o le atunuu i le faaiuga o le vaiaso ma taualuga i le sailia lea o se tausala a le atunuu mo lenei tausaga 2024 2025. O le vavae eseina o le tele o fuafuaga ma polokalame masani o le teuila mo lenei tausaga, na faaalia e Toleafoa Pativaine Tevita o le Ofisa Sili o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. O le tausaga ua mavae, na faamatuu mai e le Malo le seleni i le Pulega e 300,000. Peitai o le tausaga nei, ua tuuina atu ai le faamamafa a le Malo i le tapenaga o le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina fou. Ua na o le 70,000 le seleni ua tuuina atu e fuafua i ai tapenaga mo lenei vaiaso le teuila. O le afiafi ananei se i tau atu le afiafi o le Aso Tofi, ua na o ni faafiafiaga sui fefiloi e mai kamupani o lo o lagolagoina lenei faamoemoe o le teuila ma tufatufa ai faailoga po o ni meaalofa mo fanau e ala i ni fesili ma nisi faagaoioiga. O lo o taitai atu e le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele le aumalaga a le Pulega o le Suavai o lo o faatasi atu i le Fonotaga lona 15 a le Pasefika mo mataupu tau suavai ma suavai lafoai, tuufaatasi ma se faaaliga atunuu o le Pasefika o lo o faatautaia e le Atu Kuki. O le fonotaga lenei o le toe faaauauina o mataupu na tuua mai le fonotaga sa usuia i Palau i le tausaga na tea nei. Lea foi na faatalanoaina ai le mataupu o le utiuti o le suavai maua i le Pasefika. O lo o tulimatai le faagasologa o le fonotaga i le vaiaso nei i le saili auala le metotia e faatumauina ai le maua o le suavai ma le auala e pu'e ma faasaogalemuina ai le suavai maua. O lo o auai uma Minisita o le Pulega o Suavai mai atunuu uma o le Pasefika, faatasi ai ma Ofisa Sili ma sui mai a latou Matagaluega i lenei fonotaga. Ua fuafuaina le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai le $45,000 o le seleni mai le poloketi miliona tālā o le a vaevae atu i itumalo e 15 ua filifilia e le Matagaluega latou te tapenaina ai taavale teuteuina e faalauiloa ai tamaitai tausala e toa-15 e sailia ai le tausala o le atunuu i lenei vaiaso e ala i le solo a taavale i le taulaga i Apia i le aso Faraile o le vaiaso nei. O lona uiga pe a vaevaeina e $3,000 le itumalo. O itumalo ua filifilia e aofia ai Sagaga numera 3 ma le numera 4, Falealili numera 2, Vaimauga numera 3, Anoamaa numera 1 ma le Anoamaa numera 2, Lotofaga, o Faleata 4, Lepa, le itumalo Vaimauga numera 1, o Sagaga numera 1, Faleata numera 1, Falealili numera 1, le Vaa o Fonoti, ma le Aana Alofi numera 1. O le Aso Lulu o le vaiaso nei, o le a maimoa ai le atunuu i tuamaota o le Malo i le Friendship Park, o le a faatautaia ai le vaega muamua o le tauvaga tausala i lenei vaiaso. Ua i ai atugaluga ma popolega i le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ua oo mai atunuu tuaoi ma femalagaai masani i ai o tatou tagata Samoa, Niu Sila ma Ausetalia, le pepesi o le siama o le faamai o le Mpox lea o lo o pepisi i totonu o Aferika. Ua faalauiloa e le Soifua Maloloina o le Lalolagi le i ai lea o le 53 tagata Niu Sila ua aafia, ma le 366 ua faamaonia foi i Ausetalia. Na taua e le Sui Faatonu Sili o le Soifua Maloloina ia Tagaloa Robert Thomson, e 14 isi atunuu o le lalolagi lea ua oo i ai le faamai, ae o le a faatasi mai foi ona sui auai i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le masina fou. Na fesiligia e le au faasalalau le Afioga a Tagaloa pe ua fuafua se tapenaga a Samoa i lea taligamalo i le pepesi o le faamai lenei i le lalolagi. Our best defense is control at the borders. Our best defense o le control at the borders. O le mataitu lea ma le vaavaai o tagata foi ia e agai mai. O lea la e tapena ua faatalosagaina se feiloaiga ma le vaega a le o le malae vaalele, le pulega o le malae vaalele. O lea foi ua faatalosagaina se feiloaiga ma le vaega a le immigration. Ona e i ai le vaega o le form le tatou te faatumua uma a le immigration. E lua la vaega la e i totonu. E mafai ona fesoasoani ai i le mataituina o mea ia o faamai. E i ai le fesili la i totonu, le isi atunuu sa e alu ai i totonu o le 30 aso. I le isi uma mai atunuu sa e afea i totonu o le 30 aso. O le fesili muamua la lena e tatou te mataituina, tatou te vaavaai o ai tagata sa agai mai le atu Afelika pe agai mai atunuu ia ua i ai le Clade 1D. E ui o lo o i ai le vailaau o le tui puipui mo le faamai, na faaalia manino e Tagaloa i le TV tasi. Nei i le lalolagi atoa e le o lava le vailaau o i ai. O lea foi e loma le fono tele a le WHO, o le Gavi, ma isi manufacturers tetele o mea ia o tui puipui. E faatalanoaina se auala e mafai ai ona vave ona faatino le faiga o ni tui puipui. O la e i ai tui puipui e tolu i le taimi nei. Ia, ae le o lava le supply e mafai ai ona meet le demand. So o lea la e ave le faamuamua i atunuu ia La e pepesi. La ua malosi ai pepesi o le faamai. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia tele si o tatou atunuu, faasoifua ia.